Oke, absen Kang, absen tipe SPS 12 dan 24 volt. Ini yang saya lilit, ini kawat ukuran sekundernya 0,85, itu sebanyak 3 sap. Udah 3 sap. Terus primer itu saya lilit join Bang, bersamaan dengan yang 0,85 itu sebanyak 5 sap untuk 12 volt, pakai aki satunya itu 5 sap dililit bersamaan. Nah, setelah itu dipotong, dikeluarin primernya. Habis itu saya tambahin lagi primernya yang seukuran ini. Primernya memakai kawat ukuran 1,40, itu 1 sap. Habis itu saya keluarin, saya tambah lagi sekunder yang ukuran 0,75, itu sebanyak 4 sap. Nah, ini multi Bang, 12 dan 24 volt. Oke, kita coba tes pakai lampu 100 watt. Kurang terang ya Bang. Ini menang di ampere Bang. Inilah saya jamin tumbang, ini pasti. Kita coba pakai yang aki 24 volt. Sambung dulu. Oke, ini dipindah Bang. Ini kan 12 volt, kalau ini 24 volt. Oke, kita coba dulu gimana. Kurang peredam ini. Tambah minar Bang. Coba ini kita tambah dengan milar, lagi. Oke, jos.